Bushenyi abu orikureeba aba tiimu tukaza owaabo twabateera baabura kwikiriza baata penaliti omupiira baagwanga baagureeta aha. Hati ku baagushusha aha ku baija kutaaha omu kishaayi ngu tibashemereire kuba nibagira bata nibaguzaana. So twasharamu as itwe itwe baatuha points ishatu tubaire twine points munaana twasiga 11 na na goals itaano. So nikiba nikimanyisa ngu aba Bushenyi n'abatiitiizi baatutiina, itwe twagumizamu turaba nitwe turiidingire table. Referee nagamba ki agira ngu referee agira ati ni penalty toshemereire kuba noyanga penalty actually indiscipline indiscipline etandikiraho kushanga emicwe mibi netandikiraho baba bagira ngu ni penalty referee yagisharamu oshemereire kuba mugyenda omu bakareba penalty bakagiteera kandi wagira ngu tokwenda penalty then waba disqualified ekyakana bakabahandikira babagira ngu nituza kugyeraho omupiira Eri izooba nitukutandikira ahu twabaire twakoma. So baaba nikyo nitugira omupiira eri izooba. Mwaguma mwa mutakwenda mupiira kugushamba, ninga mwamwenda kutandikira mwaba mwakoma, ahabwaki mwaba nimwija omu tournament kuza kushamba omupiira? The moment you come here to play football, nikyo nikimanyisa ngu wikirizana na na rules ezi babaire bakuhandiikira, ezi babaire bakworekire, ezi babaire bakugamba, oku zabaire nizishemereire kuba nizigamba. So hakaba izooba bagira ngu nituhika tushambe ekyenda, ku bahika ekyenda banga kukishamba, Which means ba defyinga rules bashemereire kuba nibaba disqualified. Naaza kuzaana omupiira ogutari mu mateeka. Nebembera omupiira ndi chairman wa district football association ya Bushenyi, ndi CEO wa Bushenyi veteran, ndi member wa FUFA, nebembera district. Tinkubaasa kukora decision nkwebembera nka guidinga district omu nshobe. Eine okuza aha track abaribaho bamanye nti omupiira it is a omupiira it is a rule of the game. Technical team Bushenyi district mwaba disqualified. Kugira ngu mwahika aha, bakabanikye babagira ngu nimuza kushamba ekyenda ku muhika aha mwayehindura mwakurikizana oku rules zibaire nizigamba. So mwaba disqualified, I think they will see. N'abasomye amateeka ga ki? G'omupiira nti wajja kuvayo n'abagalwanyisa nga tebagamanyi. Okitegeera? So eyo problem, challenge ya maanyi mu Ankole. Nyowe ekinkureebamu n'omuntu kwe ne ego kugira ngu omuntu atuura namanya ngu niwe arikukusinga kwonka nareeba ebintu byangire mbwenu kyaba kiri ekyo omu mwanya gw'okumusinga ninga gw'okureeba ngu yaremwa abirugeho kwonka tiharimu politics. Tikiguza wansi lwakuba omupiira gwona gutambulira ku mateeka. Amateeka bwemuba temugatapuse bulungi amateeka gundi omupiira gwononeka. Twaba nitwenda kyenda tubakakase ngu na kyenda baashusha nitubateera kwonka baatiina bagaruka baatiina. Kandi nikitureebeka ngu hati nitukisinga ahabw'okuba hati obu twaraba ahari Bushenyi nitwenda kugaruka ahari Buhweju.